Beschäftigen. Ja. Was ich da bin. Ja. Ah, ja, da ist es jetzt so. C'est quoi l'église tout en face là, t'as vu? Là-bas? Ouais.